Po ca che à tëut ju l zuch, iló, chël muessi bën dì, chël ie stat la roba ulache ie son stat pussëi autrì, l tuné, ma l tuné chël fova per nëus mutons, chël fova n'aventura passé via chësc tunel, no? Ma ie me lecorde n ann do che i à tëut ju l zuch, fove iló, i pensove ce fé, ma ie é abù 13, 14, 13 ani, i pensove, ah, ma vede pa, ie ti passe inò l tunel, ie passove i tunei suvënz, che fove bën usà, no? Però chël ann che fova nia plu, che l zuch furnova nia plu, che i à tëut ju l zuch, fove ie passà di mienech, n frëit, fova bën scialdi frëit, y l fova plën de dlacia. Fova monz de dlacia, fova duta chësta monz su, y messove passé sëura chësta monz via, y coche l à ulù vester, gali a mez, n pue' plu inite, ulache fova bën boscur bel, fova n tel gran dlacion, ma turont fovel. Ciurlì pa, ciurlì che l gutova ju l'ega, y dedite fovel uet. Y dedora s'ovel fat chësta dlacia ntëur, y per pudëi passé via chësta dlacia fovi briscià ite chësc busc. Ie é pensà, oh, śën me l'é fata. Śën tlo rovi nia plu ora, tlo mori śën. No? Y me pensove, śën tlo m'abine plu dut, dut savova che fove jit, ti fove mei jit nscila sol per fé na tela aventura. Y bel plan, bel plan, ma me fon straflà ora, y sce no fosse nia tlo a cunté. Y me l'ovi caveda. Però ie muesse dì la verità che fova l'ultim iede che fove jit tunel. Tlo m'ovi dat tan na ransciaurida che fove mei plu jit tunel. Ora che śën che i l'à fat su inò, che n po passé, à dit, i groz blot coche i l'à fat su. Po me lecorde che canche passova i fligri per la mestra dijova: śën messons mucé via duc te tunel. Ajache fova belau n tel Luftschutzkeller, no? Po jans via te tunel, y po jans ite te pitla coves, n iede fova passà, univa l zuch, po mucians ite te chëla coves, ulache i lauranc metova i badii, i pics, ajache i messova pu d'inviern giavé ora dlacia, no? De mi record fova mé canche nëus jans a scola, pona nëus mutons a mucé ite de tunel, che fova mé bën vester n pue' dasnait, no? Che i se fidova pa a passé via l tunel, a jì tres l tunel. Jans via l Crisci, iló fova scrit su, fova na stazion dl zuch. Ma iló fova deguna cësa nia, fova mé na tel crëusc cun scrit su da una pert Fischburg y da l'autra pert Castel Gardena. Po jans mé cun cui schi ite te sëlva, jan pa ju y su sun Cian de Pinëi, fova n sliton y tlo. Oder che jan ite fin te plan, fin insom, y po jans su a pé sun Plan de Gralba. Mi pere, chël à laurà n grumon d'ani per la Pron, y ël d'inviern messovel jì a giavé su la dlacia tlëuta. Ajache l tunel chël stravova, chël stravova dassënn. Univa ju scialdi ega. Y po, logisch, cun l frëit univa na dlacia. Y l'unica roba, ulache l zuch ësse pudù frië ora dascin, fova pa nia tan saurì auzé ora l zuch, però la dlacia sci, la dlacia ovi tëma. D'autonn fova pa, d'autonn, canche l bestiam che univa ju, la vaces y tel vadels, po lascians jì tlo su per chësta varsa, ma n pue' a pastura, no? Po fova suvënz, suvënz, ma l univa dant, po nëus stajan ca ora do cësa, mi frej y ie, y cialan mé n pue' sun chësc bestiam, y gali univa l zuch, po fova na vacia oder na tel vadel a mez la scin, po sciblova, sciblova y se fermova. Sì, sì. N iede fovel cassù fermà, y sciblamënt, y sciblamënt, y nëus cialan si. Alora, nia ciapa. Po fans mé un, un o l'auter fova mé jì su, po fova na gialina dai prumjins. Na gialina dai prumjins. Ie, da trai, pudove jì cun mi pere. Areve abù 8, 9 ani, pona mi pere: Mut, ussa unì pea duman tunel. Oh, ma sambën che l jiva via gën, sambën nscila nteressant. Pona ie messove logisch tenì tla bën chësta lantierna a mi pere y ti fé n pue' de lum, y ël ntant giavova ca, fova pa bën n lëur dur, fova pa nia saurì. Y pona gali ruvova chësc zuch, no? Po mi pere chël audiva bele dant, chël savova coche l ruvova plu o meno. Y po dijovel: Ostra mut, śën messon mucé ite tl busc, ajache l tunel, coche Max à dit, iló fova tei bujes, no? Laite, trëi, trëi bujes iel. Iló jiva ite for Mi pere che alora nia su, sons lënch jit cialé vester iló pra n tel busc, y pona ënghe la massaria che i mutova badì. Y pona o chësc zuch, y po l machinista ciala ora, y mi pere va nscila, y po sol via, no? Y pona chël fova, nce che per nëus mutons jì tl tunel, chël fova pa bën proibì, ajache nëus nia pa bën brutlei dai maestri, pudansa nia mé jì nscila, ma dala 11 da duman, dala 11 da duman passova ite l zuch. Y datrà la scola finova dala 11, datrà fovel n pue plu tardif l zuch, ajache l passova pa nia for la medema ëura, datrà fovel n chert d'ëura plu tardif. Pona chi che ova nscila mussova mefun jì, ajache sté dedite dal tunel, aspieté che l zuch ruva, chël fova mefun zeche de stramp, no, chël fova na tela aventura, pona, logisch che sce i se abinova, po se brutlova pa bën dassënn, però sambra che fan la ite chësc tunel, y po audì chësc zuch ruvan, n fum, ina roba, n fum, fova na fumera, da do che passova via chësc zuch, iló jivel bën bo debota, bele, l univa pa ora dal tunel bën bo debota l zuch. Y pona chi che se fidova, se fidova mefun, no, po logisch che ruvons ora po: Sël stai te tunel? Damandovi. No, po propi sce nëus mutons di no, i fan mé da fulim, che dopo genau, che fan stai te tunel. Po chël dl pericul de fuech, chël fova bën tlëuta n gran problem, ajache chësc zuch, che jiva la sëira de nuet, canche la jënt fova tlëuta a durmì da chëla ëura, no? Po fova chësc zuch che univa, y sprizova ora diret tizes, no? Ciarbon, tizes, po tel pescium, chël se vardova bën plu suvënz. Ma i tublei fova n problem, fova n grum che mussova sté su, do che l zuch fova passà, jì a cialé, jì a cialé sce l univa stat mé de fuech. Nveze mo i sest jalop, ie mo i cucheri di tublei, che i ova duc na rë. Ora Brdan, Sey, gran tublà. Fova duc tei, na rë gronda fina che la tiza ne vede jo no ite te tublà. Y po sé che mi pere, n iede propi, nëus stajan via Iman, mi pere che fova jit n pue plu tert, che ova aspietà che l zuch passa, y po ova cialà da veranda ora, nëus an na tela veranda, y ova cialà via vers l'ostina de Ferdinand iló, y po ol udù fuech sun tublà. Y po ol pudù alarmieren, y po ol sclaveda, ma guai sce mi pere ne ësse nia udù, po fosse brujà ju l tublà, che fosse po brujà ju cie nia, no? Po sautovi su sun zuch, no, logisch. Aspetovi che l pijova via, no? Y po sautovi su, y statovi ora sun zolder, ajache i vagons on tel zolder da ca. Ajache i me vëij nia, no? Propi sé che i me udova pu genau, l chauffeur, nianca tan l chauffeur, ma l biglietario che fajova i biglieti, biglieti, chël me udova pu, no? Po datrà i me la cavovi, datrà i lori: "Vieni un po' dentro, te." Po jit, po: "Hai biglietto?" "No." "Hai soldi?" "No." "Sai cantare?" "Sì." "Allora devi cantare la Montanara." Po me sons ciantà la Montanara, o Mazzolin di fiori, po ciantovi mefun fina a San Astin, po fat, po nscila po jì de bal. Y chël dla dlacia, che me lecorde bën genau che jan a scola, po ti pere, che laurova iló, che i menova ora la dlacia, y la jetova ju ulache l ie sën Piz a Bepi. Iló univa jetada ju. Iló fova na smuia de dlacia, duta la dlacia che pecova su, che pecova su tl tunel. Ma tel pitla, chël ie bele plutosc n pue da rì, canche l zuch ca su a Rai de Ca, sëura l puent, puent che passa. Puent. Po tla Raisa l zuch cigova, no? Cigova for. Po piovel via, sci. Po sé che mi pere dijova, datrà passovel bën bo debota. Po mi pere dijova ntlëuta: "Cie, ma ncuei iel i jëuni che furnea." Insoma, che i fa n pue plu da snait, che jiva n pue plu debota. Po dijova mi pere: "Cie, ma sën i jëuni che furnea." Nëus vajan da mat tresora. Y mé per dì, me lecorde n ann, tëur l droch da Iman, po n droch, iló jan nëus a tò ega, logisch, duc jova a tò ega, nëus, tlo fova nia ega te cësa. Y pona Sol, sé, fova unì za cion tëuch droch, no? Cun l culega che univa sprizeda ora y ding. Y po chësc glacion, sé, coche nëus mutons fon stac bodi de destaché chësc glacion, ma fova grant, fova chësta mëisa, mo, y an brudlà su, fova bën mé 30 metri, però fon stac boni de brudlé su sun chësta scina, y l an metù nscila de traviers, y po ti an dat valguna sburdles fin che l à giatà na losa, chësta glacion à giatà na losa, y po fon sentei su a ciaval, coche n dij, sun chësc glacion, se tenian n pue' nscila, y po chësc glacion à cumencià a pië via, y fon ora, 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 y fon ruvei ora, fina ora iló dal Calez, iló pu dedora dal Calez. Po iló sol rot, po iló sol rot, po far samblan, cun pië n pue' su. Quand mé, per dì, ie da pitl me lecorde che iova jo: Albert, va ma a tupé su n pue' de cole, no? Po ie, ntant, canche fova d'otober, november, che fova cumencià bele a unì n pue' chësc frëic, po lënia puecia tlëuta nce, y po naturalmënter te l bosc, dal Paradise, nsci, te l bosc, y po jivi do la scinita, y sé che Otto de Pico, l maester Otto de Pico, chël jiva ite ala rueda si tante, che ova l'ustaria tlo te Grigi, po chël me judova datrai a tupé ite. Alora chël zuch, canche l sciova do, che me so titse do, l fova chësc, alora fova l chauffeur, l capo, chël fova l capo che avisova l zuch, po fova l fuchista, chël che tizova. Che me so tizé, no? Po univa tizà y univa smacà ite chësc ciarbon, smacà ite, y po tumova mé n auter ju tei toc. Nia gran toc, ma tei toc. Ma ie jivi ite, fova ite fina ala raida tlo dal Grigi, po tlopavi n pue' su te l bosc bel plën de cole, po nce magari dasciavi drë doi, trëi dis, no? Insomma, per chël che ulove dì, smea ma l zuch de chisc 44 ani che ie fova na, no? Insomma, dal 6 al 60. Per chëi che vivova ntëur l zuch, ntëur la scina, fova n ding de vita, no? Nëus jan via su sun tunel qua, che jan a scola d'inviern, po jan secà n bel mudel de bales nëif, no? Po l zuch univa ora, po l prim de dut, nianca tan l fum, no, ma l piec fova l donf. L donf, l donf, l donf univa danz ora su chësc donf, po nëus trajan mé tres l donf ite, trajan su chësta bala. Jì a tré l ciamin ju, che toca l ciamin, ciamin, no sa nia drë, no, che univa danz ora tan gran donf, y su, y su, po trajan mé y smacan chësta bala nëif tres. Nëus, iló che fan tei muli, n pue' da vadiei, fova bën, tlëuta nce, nëus, no, mé dijan chël. Po jan, ie pa bun issant, jan via a rubé i cërc, po jan a fé chësta flames, no? Lampions. Lampions che nëus dijan. Fova pa mé che fé, fova pa te che se brujova pa la cëres, i ciavei. L plu nteressant fova stat canche i à tëut ju l zuch, l zuch fova, chël fova furnà fina ai 29 de mei dl 60. Ie ove 12 ani iló. Y pona fova stat tëut mez chësc zuch a dì, ie chël di sé che fove jit ju cun mi pere, ove pudù mo senté su. L ultimo di che fova, no? L zuch fova plën de jënt, fova la mujiga, y fova na festa, y fova pa te che bradlova, ajache l zuch, chël fova la storia. Ultima, chëi che stova dlongia la scina, che vivova cun l zuch, no? Che fova blau stat n tel ding de vita. Ëi à lascià n pez chësta carela, do che l zuch à lascià de jì, fova chësta carela, fova mo lajù fërm. Y po nëus mutons tulan chësta carela, ma me sà bën vester n grum, cioè che fova po bën besoch de sburdlé, a dì. Po sburdlan su chësta carela, su y su y su, ruvan su blau pra l tublà de Calonia. N plu su fovel nia bon, ajache l fova n pue' ert. Y po sentan su sun chësta carela, duc tanc che fan iló, n fova bën de 10. Sentan su sun chësta carela y lascian jì, no? Mé che ëi ova bele la scina, la scina fova mo iló che fova la scina, fova nia jì carela. Ma vel buloni dla scina, chël fova bele ora. La scina fova pa nia plu tant segura. Y la raida dla ciurnadoi, coche n dij, chëla fova bën boni na iet nscila. Sce l friv ora, iló l carel, po se mazan duc. Po an jù da Vitoria, sun tët Vitoria, just, no?